Azul fell-ak. Azul. Aniwa kečč? Nekki d Muḥend Crif Ziram, je suis psychologue clinicien, je suis aussi écrivain et journaliste. Sɛiɣ idlisen i yellan di lmarci da di Lezzayer. Uriɣ aṭas n yidlisen, gar-asen Les Nuits de l'absence, L'amour ne meurt pas, Brahim Sassi sur les traces de Slimane Azem, et je vais encore prendre le large. Sɛiɣ idlisen i d-yeffɣen di tmurt n Marikan, i yellan daɣen, Allah yesselmek, i yuɣalen ɣer tutlayt n tṭelyanit. Voilà, akka i sellem Rebbi, tanemmirt. I s tutlayt-nneɣ s tmaziɣt, d acu i turiḍ? S tutlayt n tmaziɣt sɛiɣ tamedyazt, sɛiɣ ungalen, uriɣ daɣen s tutlayt n taɛrabt, d idlisen mazal ur d-ffiɣen ara. Mazal ur d-ffiɣen ara. Acu nessaram ad d-ffɣen ɣer zdat. Idlisen i turaḍ déjà s tefransist neɣ s tutlayin nniḍen, llan dagi, ad ten-naf dagi librairie ɣur-neɣ? Oui, idlisen-inu ttnuzen di tmurt n Lezzayer, akken i k-d-nniɣ, ttnuzen di tmurt n lberrani. Di lberrani llan même widak i izemren ad ten-aɣen s ttawil n l'internet. Ma da di Lezzayer, llan yidlisen-inu di tmurt n Leqbayel, di Lezzayer, llan daɣen deg iɣerbazen. Sɛiɣ même idlisen mi d-xedmeɣ des rééditions, acku llan widak i ten-yuɣen, i ten-iɣran, i sen-ixedmen même des critiques, ama di la presse, ama sur internet, voilà. C'est bien. Ad nfaṛes tagnit i lmend n wass-a. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef wass-a, s leɛjel kan akka? Ass-a, ad wen-d-iniɣ yennayer amerbuḥ, aseggas ameggaz, ssarameɣ-awen lxir akk yellan di ddunit. Ssarameɣ daɣen tamaziɣt ad tesɛu amkan-is di Lezzayer, ad tesɛu amkan-is di Tefriqt Ugafa akken ilaq. Ssarameɣ daɣen i Lezzayer ad tili tugdut, ad nili d tamurt n lḥeqq, d tamurt n tegdut, axaṭer neɛya di lbaṭel. Yewweḍ-d wass i wakken ad tili tugdut di tmurt-nneɣ, di Tefriqt Ugama. Ssarameɣ daɣen lehna i yimdanen merra anda llan di ddunit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. I l'occasion-agi, ass-agi, sedder lmend wacu i d-yusa yennayer-agi, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ akkagi cwiṭ akkagi umezruy, ma yella wamek? Yennayer d leḥsab n Imaziɣen, d ass amenzu n Imaziɣen. L'Académie berbère texdem-it comme une référence i wass anida agellid Cacnaq isseɣḍel tagelda tis 21, isbedd tagelda tis 22 deg Iferɛunen. Sinna i kumasi le calendrier Imaziɣen, ɣas akken Imaziɣen ḥesben si zik n zik, Si zik, oui. Axaṭer leḥsab n Imaziɣen yella yeqqen ɣer tfellaḥt, s yes i ḥesben, s yes i d-jemɛen lɣella, c'est une référence, c'est un calendrier. D'ailleurs, aql-aɣ nṭalay ass-agi, atan tekkat lgerra ayen. Akka, yennayer n useggas-a, inchallah ad tewwet mliḥ. Lehwa, nessaram ad tili lɣella, ad tqum tfellaḥt, ad tili lehna gar yimdanen, ad tili tayri, ad mfahamen yimdanen, il y aura moins de guerre, moins de violence, et plus de tolérance. Inchallah. Voilà, c'est-à-dire, l'Académie berbère teddem-it-id ar Icawiyen, Icawiyen waqila qqaren-as ass n Ferɛun. Kul ass amek i sen-iqqar, mačči d ad mi t-id-ddmen, mi xedmen-t comme référence, parce que chaque calendrier yesɛa une référence. Inselmen ɣer lhijra n Rasul صلى الله عليه وسلم, les chrétiens ɣer tlalit n Sidna Ɛisa, l'Académie berbère, elle a pensé i wakken ad yili un événement important, pardon, xedmen d asmi Cacnaq isseɣḍel tagelda i Iferɛunen, ɣas akken llan les événements izwaren wa, nutni xtaren-t d wa, ad ak-iqqim d wa. Ad k-nini s lǧiha-nneɣ, aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt, merci beaucoup. Ad k-iṣun Rebbi. Ṣaḥit. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa.